okresie Sejmu Czteroletniego, podobnie jak w dzisiejszej Polsce, społeczeństwo było podzielone. Młodzi patrioci rozumieli zasadę społeczeństwa obywatelskiego, w którym zakres wolności i swobód zależy od obowiązków ponoszonych na rzecz państwa i społeczeństwa. Natomiast ugrupowanie magnackie utożsamiało dobro państwa z zachowaniem własnych wolności i przywilejów. Obydwie strony uważały się za patriotów. Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o lata znaczonych blizną na wiekach chwały i sławy. Zobowiązują
musi wspólnie zapobiegać i unicestwiać wszelkimi dostępnymi środkami jakiekolwiek zamiary i projekty zmierzające do poprawy ustroju Rzeczpospolitej, likwidacji liberum veto i wolnej elekcji. W razie konieczności król Prus Fryderyk II i imperatorowa rosyjska Katarzyna II zobowiązują się użyć siły zbrojnej i nie dopuścić do zmiany dotychczasowego ustroju Polski i jej praw kardynalnych. Witaj, Wolności Aniele, nad Marcem zniesionym światem, oto w ojczyzny kościele, ołtarze wieńczone kwiatem i wonne kadzidła. Patrz, tu świat nowy, nowe w ludziach życie, spojrzał i w niebie z błękicie, malowane pióry złotemi, roztaczał skrzydła na Polsce, nad Polską i słuchał w tej ziemi. Do kraju tego, gdzie gruszyna chleba podnoszą z dziennie przez uszanowanie, dla darów nieba, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie winą jest dużo popsować gniazdo na gruszy lodzianie, bo wszystkim służą, tęskno mi, Panie. Do kraju tego, gdzie pierwsze obłony są, jak odwieczny Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony, tęskno mi, Panie. Tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem, gdzie leży mieszkanie, równie niewinnej. Tęskno mi, Panie, do beztęsknoty i do bezmyślenia, do tych, co mają tak za tak, nie za nie, bez światła cienia. Tęskno mi, Panie, tęskno mi owdzie dziekturzą nie stoi i tak być musi, choć się tak nie stanie, przyjaźń mojej. Tęskno mi, Panie. Tymczasem Polacy zadali cios śmiertelny planom monarchii pruskiej i rosyjskiej, wprowadzeniu dziedziczność tronu i konstytucję lepszą od angielskiej, majową konstytucję. W imię Boga, w Trójcy Świętej Jedynego, Stanisław August, z Bożej łaski i woli narodu, król Polski, uznając, że los nas wszystkich od udoskonalenia konstytucji narodowej zawisł, poznawszy zadawnione rządu naszego wady, ceniąc niepodległość zewnętrzną i wolność wewnętrzną narodu, niniejszą konstytucję uchwalamy. Wszelka władza społeczności ludzkiej swój początek bierze z woli narodu. Dlatego ustanawiamy trzy władze narodu polskiego. Władza prawodawcza w Sejmie zgromadzona, władza wykonawcza w Królu i Straży i władza sądownicza w sądach sprawowana będzie. Wszystko i wszędzie większością głosów decydowane być powinno. Przeto liberum veto i konfederację wszelkiego gatunku na zawsze znosimy. Tron Polski dziedziczny mieć na zawsze chcemy i stanowimy. Dynastia przyszłych królów polskich zacznie się na osobie Fryderyka Augusta, dzisiejszego elektora saskiego, którego sukcesorem tronu polskiego obwieszczamy. Po wsze czasy najstarszy syn króla panującego po ojcu na tron następować ma. Każdy król, wstępując na tron, wykona przysięgę Bogu i narodowi na zachowanie konstytucji niniejszej. Zgoda Sejmu to sprawiła, że nam wolność przywróciła. Wiwat, krzyż się wszystkie stany, niech żyje król kochany. Taka jest narodu wola za twych braci i za króla. Obywatel, każdy, wszędzie, życie swoje ułożyć będzie. Wiwat Sejmy naród cały, dziś na nieba żywot wydały. Wiwat, krzyżcie wszystkie stany, niech żyje król kochany.
z oka nieszczęsnej Polski, która próbowała stanąć o własnych siłach, Katarzyna rzuciła potajemne sidła, aby w nieodwiecznych wrogów Polski uplątać. Przyjaciół zaś jednego po drugim odciągnąć potrafiła. O Turkach już i mowy nie było. Króla szwedzkiego zjednała sobie najzupełniej. Prusy nie oparły się przynęcie, jaką im ona od strony wschodniej rzuciła. Anglię dalej miała słowić na wędkę różnych obietnic handlowych, że ta nie stawiała jej żadnej w Polsce przeszkody. Mogła tedy do woli użyć oręża, który osamotnionej Polsce śmiertelny cios miał zadać. Święta miłości kochanej ojczyzny, czujące tylko umysły poczciwe, dla ciebie zjadła smakują trucizny, dla ciebie więzy pełne niezależywe, kształcisz kalectwo przez malebne blizny, gnieździsz umyśle rozkoszy prawdziwe, byle cię można wspomóc, byle wspierać, nie żarzyć w nędzy, nie żal ją umierać. W zielonym maju, od wschodu słońca aż po nocy dzień. Nałóżmy
modlmy się za pamięć tego kraju, jedynego w całym świecie, jak własny dzień. O, raz ostatni patrzę na tę ziemię, kiedy od wieków chodzi moje plemię. We krwi o słońcu, oczy bym zamknął, szkoda mi Polski. Odsłońcie to okno, niech na nią patrzę, choć ją pożegnałem. O, raz ostatni tę ziemię widziałem, ranek pogodny, z doliny mgły wstają. Kościelne dzwony, nowy dzień witają, chórami ptactwa, tam dzwoni Dąbrowa, ojczyzno moja, bądź zdrowa.